Tripura hao jaga seklaimani kok bangrwrwgwi phai tongo. Bui Agartala ni lama sederwi phalnok eba tongthainok swnamwi sekmani hai ADC area ni forest ni jaga rokno khe teibo bwkha kotor baino naharlai tongmani jak nanglaijak. Mono RD block ni bisingo khopjaknai Choilengta SDM office ganani forest ganao nokthai kwrwi Tiprasa rokbo thai swnam phaikha. Forest rok bai kok banglai o kok kasai phaikha Pikichora o tei Samono o raida chaya twi kubun dophani borok rok se phai mano hwnkhe chwng khe o hani bwsa tamni bagwi norjaknani nang. Omo hai tong halogo nukhung sara bachi hai nokni borok rok bolong hoklaiwi borokni tongthai nok kwrwi wngmani kok sai khwnarikha. Yang, Choilengta Forest Department ni bwkhaktwi o raida chayatwi borok bolong hok phaimano kasunani thangwi lukurok bai kok banglaimano sai khwnarikha forest tabuk norwi manya khe officer rokno ringwi mar nornai hinwi. O bedekno sak nangya hwnphano torjak ya phano repeat. O koktwma bai tabuk ur nanglaijak haste. Montri Animesh Debbarma bolong bedekno sak nangya hwnphano torjak ya wngphano hani lukurokni jwngjal le orono kotor. Bahai khe tabuk katirino Montri Animesh Debbarma omono nasingjak hani lukurok. Borok jaga kwrwini bagwi borok jaga hokbai. Jaga hokbai, bo jaga obo Moinama Gaon Sobhani under o tongo. Obo kisa forest kisa jaga tongo. Amo bai chini Tiprasa rok jaga kwrwini bagwi nokthai jaga mondo kwrwi, amo bagwi borok jaga hokbai. Bwswk rok wngkhana norok oro tini je jaga dokhol khlainani phaithani bo bwswk lukurok wngkha? Prai 150 poribar ni tongo. Abo thai hwnkha khe forest department ni da? Forest department to hwnwi chwng bo aswk sai sungmaya, tobe chwng o jaga khali tongma ba chwng phai khok paikha jono. Tabuk forest department ni haba nokni bwkhaktwi khlaiwi norokno o samung wngya khe ba aro bolong ma hokya norok dokhol khlai maya hwnwi kebengmung rwkha phai. Eko department borok to phaikha, bono phaikha. Tei aswk borok use kwbangma, borok to mana khai paijak, kintu chini Tiprasa rok manina naiya, karon jaga thai kwrwi, jaga thai kwrwini bagwi oro jotono phai paijak. Borok khe tamo hwnwi mana? Borok obo forest jaga hwnwi borok mana. Norok ta dokhol ta. Norok saida man jaga forest jaga. Chwng to age simi kisa misa sai mano, hai phano aswk bungtwi hai chwng bo position tong chwng sai maya. Tobe chwng jaga kwrwi, Tiprasa rok jaga kwrwi, abo bagwi phai borok jaga hokbai. Borok tabuk ta hokdi de hinkha na tamo? Tabuk mana khai paijak forest department borok. Khe borok to chwngno ta hokdi hinwi mana, chwngno simi se mana khai paio, kintu ayang o chwng bibhinno digi chwng nugo, yang samno digi rogo, twi hai khali jaga rogo, hwnkhe Dumusora digi rogo, ya khe bai Samono, Bonkumari rok hinwi chwng khnao, ah jaga rogo borok dokhol khai tongo, jaga kwrwi rok borok dokhol khai tongo. Chini Tiprasa rok omtwi khe bo dokhol khaina mung jaga, omo bagwi dokhol khai paikha. Emne oro khe forester ni da dokhol khai borok? Borok to Bonkumari to borok omtwi hai kheno ble chwng bo saimaya bo position o tong tong, kintu tamo borok oro kuno yapri seya da oro? Kebo borok to aro yapri seya, kintu chwng ja tini hokmani bai borok tini khe chwngno mana khai paio. Norok le tabuk tamo yachagwi nanai da borok bai ta hokjak di hinwi hwnmano norok tamo uansuknai? Chwng abo manwi nai himya, karon khe chini Tiprasa rok jaga jomin kwrwi, bagwi rithung chwngno, bagwi borok sorkarni boni daityo tongo. Chini Tiprasa rok aswk jaga jomin kwrwi, borok bumtwi khe banchinani tongnani. Karon bo kaisa phano Tiprasa ni bagwi jaga jomin se kwrwi khe borok tabuk bumtwi khe cholinai, borok bumtwi thangnai. Omo khe exact sure forest department ni thai hinwi norok sawi da man? Chwng aswk sachuk maya. Tobe chwng o jaga khali tongo hinwi chwng sai mano, aboni bagwi chwng obono chwng phai dokhol khai paikha. Tongno borok riya wngya khe ba kebengmung wngkha khe tamo step naharnai norok? Chwng tamo step nanani tong, jodi borok sorkari hoito borok step nanani nai nathung, chwng abo chwng saimaya, chwng jaga kwrwi, chwng jaga dokhol khaina phaio, borok uansuk thung abo chini bagwi. Bo block bai khobjak ma? Chwng Mono RD block ni under o tongo. Nwng kami? Kami khe Moinama. Nini simung? Ha? Nini mung? Ani bumung Ashok Debbarma. না, এখানে আমাদের কাছে অ্যাকচুয়ালি খবর আছিল কিছু লোকাল এরিয়ার কিছু লোক এখানে দখল করতে আইব। এটা তো রিজার্ভ ফরেস্ট জায়গা, এখানে তো ইলিগালি জায়গা দখল করা যায় না। তো তারার সঙ্গে আমি কথা কইছি, তারা কইছে তারা নাকি জায়গা নাই, জায়গা মানে অনেক বছর আগে তারা পাট্টার লিগে ক্লেম করছিল, 4-5 বছর আগে, কিন্তু এখনো কোনো সলভ হইছে না। তাই আমি কইছি তারা যদি আপনারা কোনো জায়গার রিলেটেড কোনো প্রবলেম থাকে, আপনারা আমার লিস্ট দেন যে কার কার পাট্টা লাগবো বা কার কার জায়গা নিয়ে সমস্যা আছে, তাহলে আমি পার্সোনালি এসডিএম সাহেবের সঙ্গে কথা কমু এই ব্যাপারে। এই কিন্তু এসব না কইরা তো এরকম কইরা ইলিগালি দখল করা তো এটা ঠিক না, ঠিক আছে না? এটা ফরেস্টের আরএফ জায়গা, আরএফ জায়গাতে তো এরকম কইরা কেউ ইলিগালি দখল করতে পারে না। তাই আমি এটাই তারারে বুঝাইছি যে এরকম না কইরা আপনারা যদি আপনার জায়গা নিয়ে কোনো সমস্যা থাকে, পাট্টা নিয়ে কোনো সমস্যা থাকে, আপনারা আপনার লিস্ট দেন, লিস্ট দিলে আমি এসডিএম সাহেবের সঙ্গে ডাইরেক্ট কথা বলবো। স্যার, ওরা তো বলছে যে পানিসাগরে ফরেস্ট ল্যান্ডের জায়গাতে বসবাস করছে, আর আপনার 49 সামনে ওইখানে সেম এভাবে আছে, প্রবলেম আছে অনেক জায়গাতে, ইলিগালি দখল করছে, এটা আমি মানি, কিন্তু একজনের দেখাদেখি আরেকজনে করলে তো, এরকম করলে তো সারা দেশটা এরকম হয়ে যাবে। একজনে খারাপ করছে দেখে আমিও খারাপ করুম, এটা তো ঠিক না, না? কিভাবে সলভ করতে লাগবো, ডিপার্টমেন্ট শুধু একলা কাজ করতে পারতো না, পাবলিকের সহায়তা না পাইলে ডিপার্টমেন্টও একসঙ্গে কাজ করতে পারে না। তেমন প্রবলেম আছে, আমিও জানি। এটা 4-5 বছর ধরে এখানে প্রবলেম আছে। আমরা বিভিন্ন রকম অ্যাকশনও নিছি। রিসেন্টলি আমি এভিকশন নোটিশও দিছি তারারে, অনেকজনের এগেনস্টে। তারারে 20 দিনের টাইম দেওয়া হয়েছে এভিকশন নোটিশ দেওয়া সেটা। তো দেখা যাক, এটা তো আমরা প্রসেসে আছে, যদি সলভ হয় তো হইব। 1 মাস কিছু তো টাইম লাগবে, ঠিক আছে না? এটা 4-5 বছর ধরে চলে যাইতেছে, তো এতদিন ইলেকশনের লিগে আমি এটা প্রসেস করতে পারছি না। তো রিসেন্টলি আমি এভিকশন নোটিশ দেওয়া হয়েছে ছামনুতে, এখানে 15 দিনের টাইম দেওয়া হয়েছে তাদের ছাড়ার লিগে জায়গা। যদি 15 দিন পরে তারা জায়গা না ছাড়ে, এখন আমরা নেক্সট কি করা যায় এটা আমরা দেখতেছি। এখন যে জায়গার সমস্যা হয়েছে স্যার, ওনাদের সাথে কথাবার্তা সাক্ষাৎ হয়েছে আপনার? এখনো তো তাদের তো কোনো এরকম কোনো লিডার আমি পাইছি না, তবে এক দুজন আমি তাদের লোকের সঙ্গে কথা কইছি, তারা এটাই কইছে তারা কোনো জায়গা নিয়ে সমস্যা আছে, তারা পাট্টা পাইছে না। আমি যে তারা বুঝাইছি, যদি আপনারা পাট্টা নিয়ে প্রবলেম থাকে, আপনারা যদি জায়গার আগে আপনারা আমার লিস্ট দেন নতুন করে কার কার জায়গা লাগবো, আমি ডাইরেক্ট এসডিএম এর সঙ্গে কথা বলবো সলভ করার জন্য। তারা যদি আপনারা ডিপার্টমেন্ট থেকে যদি না মানে, কি স্টেপ নেবেন স্যার? এখন তো যদি তারা না মানে, তো আমরা তো অ্যাজ পার আমরা ফরেস্ট অ্যাক্ট অনুযায়ী যা যা অ্যাকশন আমরা নিতে লাগে, আমরা নিতে লাগবো। আছে বিভিন্ন রকম আমরা আইন আছে, ধারা আছে, ওই ধারাতে পরবর্তী পদক্ষেপ নেওয়া হবে। যারা এখানে আজকে জায়গা দখলের জন্য যে এসেছে স্যার, কোন কোন পাড়া থেকে এসেছে? এটা আমি ঠিক এখনো কইতে পারতেছি না, তবে যতটুকু শুনছি এখানে ময়নামা বা প্লাস এখানে ছৈলেংটা সব সাইডের থেকে কিছু লোক আইছে বা কিছু লোকাল লোকও থাকতে পারে, তবে আমি এখনো ডিটেলস আমি এখনো জানতে পারছি না। লোকেশনটা কোন জায়গা স্যার? এটা তো অ্যাকচুয়ালি এসডিএম অফিসের সংলগ্ন এটা, আর ছৈলেংটা কলেজ রোড ধরা হয় আর কি। আপনার পরিচয় স্যার? আমি এসডিও।